I am happy and grateful for my life. I am happy and grateful for my health, for my family, friends, and acquaintances who are always a support for me. I am happy and grateful for the opportunities that present themselves to me every day. I am happy and grateful for the support of the universe. I am happy and grateful for the support of the universe. I am happy and grateful for my spiritual guide, for my angels and all the souls who are also with me. I am happy and grateful for my new journey. I am happy and grateful. I am happy and grateful for my new life, for rediscovering who I am, what I am, and what is the purpose of my life in this reality. I am happy and grateful for all the experiences that have helped me reach this place called my life on earth. I am happy and grateful. I am happy and grateful. I am happy and grateful for love. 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 I am happy and grateful for happiness. For understanding my power and walking in it, and helping others discover theirs. I am happy and grateful to now be aware of my purpose in this world. I am happy and grateful for my new life, for rediscovering who I am, what I am, and what is the purpose of my life in this reality. I am happy and grateful for all the experiences that have helped me reach this place called my life on earth. I am happy and grateful. I am happy and grateful. I am happy and grateful for my new life, for rediscovering who I am, what I am, and what is the purpose of my life in this reality. I am happy and grateful for all the experiences that have helped me reach this place called my life on earth. I am happy and grateful. I am happy and grateful. Mi ta amor, mi ta abundancia, mi ta paz y tambe gozo y alegria. Gradicido y contento di tin bida, mi ta un fuente distribuido di energia. Mi ta sanacion, restauracion, trankilidad y serenidad, mi naturalesa. Manifestando tur cos pa asina no falta nada. Mi ta divino, creado di mi propio realidad. Mi ta tur cos, mi por tur cos, mi ta divino. Na mi existencia no tin limite. Mi ta poder cargado di luz, mi ta divino, mi ta eterno, mi ta Dios. Oh, mi ta tur cos, mi por tur cos, mi ta divino, na mi existencia no tin limite. Oh, mi ta poder cargado di luz, mi ta divino, mi ta eterno, mi ta Dios. Oh, abo ta amor, abo ta abundancia, abo ta paz y tambe gozo y alegria. Gradicido y contento di tin bida, abo ta fuente distribuido di energia. Abo ta tur cos, bo por tur cos, bo ta divino, na bo existencia no tin limite. Abo ta poder cargado di luz, mi ta divino, mi ta eterno, bo ta Dios. Bo ta divino y eterno, bo ta Dios. ta tur kos, bo por tur kos, bo ta divino na bo eksistensia no tin límite. Oh, abo ta poder kargado di lus, bo ta divino i eterno, bo ta Dios. Bo ta divino i eterno, bo ta Dios. If you wake up feeling down and out and your energy is kinda low, just breathe. Yes, breathe. If your problems are too much to bear, situation seems to be everywhere, just breathe. Yes, breathe. The breath of life is yours to take. Just inhale and then exhale, and you're good to go. Just breathe the breath of life. It's the power that will make you overcome. Just breathe and see for yourself that miracles will happen every we choose to breathe. When the storm clouds gather in your mind and you can't seem to find your way, just breathe. Yes, breathe. When the weight of the world is on your shoulders and you feel like you might break, just breathe. Yes, breathe. The breath of life is always near. Just take a moment to find your calm, let go of fear. Just breathe the breath of life. It's the power that will make you overcome. Just breathe and see for yourself that miracles will happen every time we choose to breathe. In the silence of a single breath, you'll find the strength to face the test. Hold on tight, don't let it go. Feel the peace begin to flow with each inhale. Let courage rise, exhale, release the heavy sighs. There's a power deep within, just breathe and let the healing begin. Just breathe the breath of life. It's the power that will make you overcome. Just breathe, just breathe and see for yourself that miracles will happen every time we choose to breathe. Just breathe, yes, breathe, yes, breathe, yes, breathe. Just breathe, yes, breathe, yes, breathe, yes. Just breathe, yes, breathe, yes, breathe, yes, breathe. Just breathe, yes, breathe, yes, breathe. Felis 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 merdia! Bon bini den e programa special aki awe di The Great Awakening den un ora cu no ta normal, pasobra nos programanan ta djaluna y tambe riba djadomingo special. Pero awe nos a dicidi na bini cu e programa cu nos a anuncia for di meinta, no tempran, cu nos ta bay tin e programa special aki en conexion cu un fenomeno cu ta bay tuma lugar mañan dia ocho di augustus y nos ta bay amplia riba dje di e forma cu nos por. Bo sirbidor Coach Glenn akinan pa sirbi bo awe merdia, esnan cu ta comiendo bon apetit, esnan cu kisas a come caba trimpan, tin hende ta come fi trimpan, bon probecho, ok. Anto personan ku kisas ta riba kaya pa pa yega nan kas of donde sea bai poko poko den trafiko. Ok, mi ta apresiá tur esnan ku ta tuma tempu den nan momento di mèrdia pa wak e programa aki. Esunnan ku no por wak nan por wak despues. Pero e programa aki ta bai ta un programa hopi interesante i hopi importante pa bo mes personalmente. So, p'esei mi ta pidi bo pa bo tuma tempu pa bo studia e lokualnan ku ta e bisa aki pasobra nan ta sumamente, sumamente, sumamente importante. Un felis tardi pa Sixela Sleur, Judira Slijker, Ingrid Mercelina ku ta huntu ku nos i tur e otro hendenan ku ta den background. Si bo t'ei, laga nos sa ku bo t'ei anto fe unda bo ta bini, spesialmente ku bo ta bini, bo ta drenta ku nos via di un pais fuera di Kòrsou. Ok. Un felis, felis merdia. Awe nos ta bin papia riba un kos sumamente importante, kual bo mira e plachi kaba. Mi ke bin mustr'é tòg. Ok. Awe nos ta bai kombersá un ratu riba este ke sta aki. Aha. Nos a papia riba Lions Gate Portal, ku ta bai tuma lugá mañan. Ta un portal ku ta bai habri, ku ta bai afektá nos tur. Tur hende ku ta riba e planeta ku yama Tera aki ta bai eksperensiá de fakto El a habri caba. Pero mañan su efectividad completo den su plenitud ta bay tuma lugar. Dicon? Nan ta yam'ele Lions Gate Portal ocho ocho ocho. Dicon ocho ocho ocho? Pasobra mañan ta dia ocho di luna ocho, anto si bo cue E sifranan di binti bintikuater dje aña konta nan te ora nan yega na un sifra e ta sali ocho pasobra dos ku dos ta kuater ku kuater ta ocho p'esei nan ta yam'é Lions Gate Portal eight eight eight. Ora ku bo ta trata e fenomeno numerology tur kos nos por wòrdu spliká Via di numer. Antes mi no tabata kere den, como ta bisa, signo. Signo ta un manera pa nos comprende nos existencia aki riba e planeta aki. P'esei algun luna pasa, dos luna mi kier sa, mi a papia tocante di bo life path number. Pasobra nos a bin descubri ora cu bo Komprondé bo life path number, bo ta komprondé dikon bo a bin akinan, kiko bo a bin hasi akinan, pasobra e ta spesifiká esei. So, mesun kos asina aki, e Lions Gate portal aki, basá riba numerology, nan ta yega na e konklushon di e lokual ku ta bai akontesé. Dus, a kontinuashon mi ta bai duna bo shete punto ku bo ta bai òf ta eksperensiando kaba, pero spesialmente riba e dia di mañan. Dikon mi ta hasi e programa aki awe? Pa motibu ku mi mes a hesa di dje e siman aki, pa ta eksakto anteayera, anto awe mi a ayera mi a bai pone mas énfasis riba dje, bai studi'el, anto awe mi di no, mi tin ku hasi un programa riba esaki. Oke? Anto p'esei nos ta kinan awe pa asina nos por duna bo un splikashon. Un bia mas, meskos ku mi ta bisa den mi programa di djadumingu, mi no ta versá, mi no ta pretendé di ta versá den e sakinan, pero di lokual ku mi sa ku mi por para tras di dje, mi ta bai share huntu ku boso. Ok? So, si bo sa di mas hende ku ta interesá di sa di esaki, please drenta den kontakto ku nan. Nos ta bezig ta live stream riba tres di nos plataformanan. Aki riba The Great Awakening, riba mi profile personal di Glenn Silvane i tambe riba The Great Awakening YouTube channel. Ok? So, pa esnan ku t'ei, ta importante pa bo tin un kos skibi pa bo hasi anotashon, pasobra mi ta bai dor di e shete kosnan ku ta bai tuma lugá òf ku ta tumando lugá kaba. Ok, punto number uno. E Lions Gate portal aki, portal ta nifiká porta, un porta ku ta habri. Ok, e Lions Gate portal aki ta habri nos sekshonnan energétiko, nos seshonnan energétiko. Ta nifiká sea ku bo ke òf nò, bo ta bai ta mas sensitivo energétikamente. Ok? So, e partinan emoshonal, bo ta bai bira mas sensitivo emoshonalmente. So, bo tin ku paga tino. So, si bo ta un hende ku ta biba hopi riba energia negativo, ke mende ora hende ta traha riba bo nervio, òf kiko ta ta traha riba bo nervio, bo ta bai bira mas sensitivo riba esei. Pasobra bo ta einan bo ta biba. Ok? Pero si bo ta un hende ku ta hopi lif, hopi kariñoso, bo ta bai bira mas sensitivo riba esei tambe. Ok? So, bo sensitividat energétiko bo ta bai sintié mas elevá. Ok? Na mi splika bo un kos. Mi ta bai bisa un par di kos ku algun di boso ta rekonosé. Tin hopi hende ta bisa ku tin un grip awor aki, nan ta yama e buikgrip ku ku sakamentu ke eseinan. E no ta un grip, ta pa motibu di energia ku ta subi bo ta eksperensiá esei. Ok, nos tin e buikgrip pasobra e ta un kos ku nos a mak mee komo buikgrip, ku ta un grip e ta. Pero tin asina tantu hende ta eksperensi'é, asta na Holanda. Asta na Holanda hendenan ta eksperensiando esaki. Ok, no solamente esei, pa motibu ku bo ta bira mas sensitivo energétiko bo ta sinti ku bo kurpa ta straño. No drenta hansha, no preocupa bo, ta consciente cu e ta normal. Bo ta pasando den of bo ta bay pasa door di un seccion energetico. Ya. Bo ta bay sinti tambe cu bo ta mas, manera bo bisa, mas vibrante, mas sensitive cu normal. Punto number dos, bo ta bay pasa door di Un konekshon i limpiesa i purifikashon. Ke esaki ta nifiká? Anto esaki no ta algu ku ta bo mes ta hasi. E energia ku e portal aki ta trese aden ta manera ta habri bo porionan. Anto e ta limpia bo. E ta purifiká bo. Dikon? Bo henter e ser humano aki riba e planeta aki tin ku wòrdu purifiká. Ta manera ku nos ta wòrdu di scan Pa asina nos por subi bai na e dimension di 5D. Ya? Bo ta sinti ku bo kurpa ta sinti straño, pero no drenta hansha, it's normal. Nada malu no ta bai pasa bo. Asta si bo ta sinti manera bo kurpa ta sinti dushi, it's normal. No hashi bo bida. Ok? So, pa motibu ku bo kurpa ta wòrdu limpiá. Limpiá di kiko? Troumanan di pasado. Si bo ta un hende ku a pasa den kos di pasado, bo a wòrdu di rape, bo a wòrdu molestiá, bo a wòrdu maltratá, bo a wòrdu loke sea ku bo a pasa den dje ku e koe a keda afektá bo, Bo ta bai sinti ku e kos ta bai laga bo, anto permitié bai. Show, bo ta bai sinti ku bo tin ku pordoná sierto hendenan, pordoná laga bai. Esei ta lokualnan ku bo ta bai eksperensiá mañan bai dilanti. Tin di boso a kuminsá ta eksperensi'é kaba. Ok, pasobra ta limpiesa. Bo no por yega na e dimenshon di 5D si bo tin troumanan. Ok? So e di dos punto ta bo konekshon i limpiesa di purifikashon emoshonal. Bo emoshonnan. Ya? Si antes ora bo pensa riba un nòmber di Milay, manera bo pensa riba un nòmber djende ki bo ta sinti un rabia pa motibu di lokual ke el hasi ku bo Milay pasá, Eseinan tur ta bai wòrdu limpiá. Pero ora ku bo ta sinti ku e hende su nòmber bin na bo kabes, lag'é bai. Ok? Very important. Punto number tres. Bo ta bai wòrdu iluminá di e bèrdat ku bo ta. Um, hopi di nos ta kere ku nos sa ken nos ta. Kiko esaki ta nifiká? E portal ku ta habri aki ta pone ku bo ta bai rekonosé i rekordá ken bo ta realmente komo soul, komo alma, no komo e hende den e vehíkulo ku yama bo kurpa aki. Bo ta bai rekonosé bo mes komo divine person. Komo Dios. Ya, bo ta bai bira mas konsiente di e realidat ei. Anto esei ta pone ku bo ta haña mas siguransa di bo mes, mas kurashi, mas bo ta mas trankil. Pasobra mayoria di nos ta insigur. Komo pensa ku bo ta insigur? Si un hende bisa bo un kos, un hende bisa bo un kos ku bo no ta gusta, si bo reakshoná ta bo bo insiguridat ta pone ku bo ta reakshoná. Ok? So e e e e e e e punto aki ku bo ta rekordá ken bo ta komo divine soul, komo Dios, ta pone ku bo ta sigur di bo mes. Bo ta drenta den un estado mas trankil. mas kontrolá. Ok? Nos ta bai na punto number kuater. Nos ta bai na e renasementu di nos energia spiritual. Renasementu. Ok? Bo ta bai bira mas konsiente ku bo ta spiritu, no bo kurpa. Ok, bo ta bira mas konsiente ku bo ta un energia i no un kurpa. Tur e konan mi ta bisa ki ta kosnan masha bunita ku ta bai pasando. E ta pasando. Ya? Um, anto dor ku bo ta pasa den esaki, renasementu di bo energia spiritual, Bo ta mas konsiente di bo relashon ku Dios. So, foral pa hendenan ku a wòrdu kondishoná kere ku pa motibu di bo pikánan Dios ta leu fi bo. No, bo ta bira mas konsiente ku abo ku Dios ta unu. Bosnan ta inseparabel. Ok? And this is a good thing. Very good thing. Punto number sinku. E ta lanta nos nivel di ta konsiente. Ki esaki ta nifiká? Mi ke bo pone bon atenshon. E ta pone ku bo ta bo ta bo bo intuishon ta mas skèrpi. Awor aki ku nos a yega na e etapa aki di e portal ocho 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 aki, Lions Gate Portal 888, Paga tinu riba kiko bo ta sinti akinan. Si bo ta sinti algu akinan ta lokual ku bo tin ku hasi. Bo ta bai sinti mas kèrpi sierto kosnan. Anto normalmente si bo ta un hende ku ora bo sinti sierto kosnan anto esaki ta pone ku bo tin bo tin miedu di dal e stap pasobra bo no ta sigur kiko bo ta sinti. Awor ki bo ta haña un kurashi di sa ku e lokual ku bo ta sinti ta pasobra ta lokual ku bo tin ku hasi. E ta bini ku un sentido di korahe. Bo tin mas kurashi pa dal stap. Por ehèmpel, den esaki bo ta bai sinti ku tin sierto kos ku bo tin ku kibra kuné, sierto relashonnan bo tin ku kibra kuné, sierto lugánan ku bo tin ku bo tin ku stòp, ya, sierto kosnan ku bo tin ku deshasí di dje, sierto amistatnan ku bo tin ku sali for di dje. Ya, bo ta sintié ta momento pa bo tuma e desishon ei. Pasobra dor ku e intuishon ei ta asina skèrpi, e ta pone Ku e ta bisa bo esei ta lokualnan ku bo tin ku hasi. Ey, no rabia, se reporte pa mi. Ta ken te la? Un momento, mensen. Ey, Dushi, se reporte pa mi. Of pise pa ki koe. Hende na drenta den mi studio ki ku ye muchincha. Sí, e ta pone ku bo ta mas sensitive na bo intuishon. Paga tinu riba bo intuishon. Intuishon ta lokual ku bo ta sinti masha fuerte den bo ku normalmente ora ku nos sinti koe nos ta bira un tiki inkomodo, anto nos ta bai tradusié den nos mente. Bo mente ta bisa bo semper no hasié. Pero ora bo ta sinti algu den bo intuishon ta algu bo tin ku hasi. So paga masha bon tinu riba esei. Dikon? Pasobra dor ku nos ta wòrdu purifiká pa yega na 5D tin sierto kos ku nos ta bezig kuné ku nos no ta supos di ta bezig kuné. Tin sierto relashon ku nos ta den ku nos no ta supos di ta den. Tin sierto kaminda ku nos ta kaminda nos no mester ta pasobra ta strobando nos pa elevá na nos higher self. Anto e intuishon skèrpi aki ku nos ta sinti ta un indikashon pa bisa nos Awor aki bo tin ku kap durmi. Awor aki bo tin ku bula afó. Awor aki bo tin ku tuma sierto desishon. Ok? No solamente kosnan ku bo tin ku kap, pero tambe kosnan ku bo tin ku hasi ku bo tin miedu di hasi. Ok? So, sumamente importante pa bo para ketu riba esaki. E yama intuishon. Intuishon ta nos naturalesa. Intuishon ta nifiká E kos aki mi tin ku hasi. Bo bo spiritu, bo soul, bo higher self, bo bo spirit guides nan ta bisa bo kiko bo tin ku hasi, anto p'esei bo ta sinti e e lokual ku nos ta yama den bo intuition. Intuition ta nifiká bo tin ku hasi e kos ei. Ok? So, esei ta punto number sinku. E e di seis ta download intuition. Download intuition ta nifiká awor aki bo ta sinti ku bo ta haña mas tantu informashon den bo sistema. So na mi duna bo un ehèmpel. Tuval mi ta papia ku mi kasá awe mi ta trimpa mi ta bis'el mi ta mi ta si m'a bira asina sensitivo ku ora ku mi sinti un kos mi sa ku ta mi ta mi spiritu mi higher self ta bisa mi hasi e koke ora aki. Anto mi ta hasié mesora. E programa ku mi ta hasi awor aki mi ta hasié pa motibu m'a sintié den mi download. El a wòrdu di download den mi pa mi hasi e kos aki awor aki. P'esei mi tin e programa aki awor aki. So, ora ku bo ta sinti, awor aki bo ta bai sinti mas skèrpi ku, ey, hasi, hasi koke awor aki. Ayera nos a bai kumpra kos un kaminda, nos a mira un gai sintá asina aki. Anto manera nos a yega, ami ku mi kasá kana pasa, pero manera mi a yega mi a sinti, mi tin ku, mi tin ku duna e gai aki algu. Anto mi a bai sika dje, mi di kuné, ki mi por ofresé bo? Ya? Ke men mi no, mi no hesitate. Mi a bai sika dje, mi di kuné, ki mi por ofresé bo? Ya? Dus, it's very important pa nos komprondé ku nos mester ta sensitive na nos intuishon i e download. Tin sierto kos ta baha den nos. Ta mane kos ku un hende ta para banda bo bisa bo, tene, tal hende hasi tal tal kos. Hasié. Si bo no hasi lokual ku bo ta sinti awor aki ku bo tin ku hasi, bo ta bai tin problema. Ok? Tin di bosnan tin sierto desishon ku masha dia bosnan tin ku tuma, bosnan no ta tum'é. Awor ku bo ta sintié mas skèrpi, òf bo ta bai sinti awor aki mas skèrpi. Hasié, pasobra si bo no hasié, bo ta bo ta haña ku problema. Just do it. It's for your own good. Ok? So esei ta punto number seis. Awor nos ta bai na e ultimo ku ta punto number shete. E Lions Gate Portal aki, ocho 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 oste mañan, ta habri un poder energétiko grandi pa nos manifestá abundansia. So, esunnan ku ke drenta den un business opportunity òf esunnan ku ke bai hasi investment, esunnan ku ke hasi kualke kos ku tin di aber ku finansas, awor ki ta momento pa bo hasié. Just trust your intuition and do it. Pa motibu ku nos a drenta Den un portal ku tin kuné un energia poderoso pa manifestá abundansia, whatever abundansia ta nifiká. Si bo ta besta a manifestá un kas, awor aki ta momento pa bo hasié. Un outo, plaka, bo bo negoshi, bo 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 programa, awor aki ta ora pa bo hasié. Ok? Dus, e portal ku ta habri dia ocho ku ta mañan, luna ocho ku ta mañan, di aña ocho ta trese tur e kosnan ku mi a kabi menshoná aki. Don't take this for granted. Ok? Konsiderá lokualnan ku mi ta bisa. Ami wak, ami si bosnan hasi òf keda sin hasi lokual ku mi a bisa aki, no ta hasi niun diferensha na mi. Mi ta aki djis pa duna bo e mensahe. Ta bo ta disidí ku bo ta probechá di dje si òf no. Pa mi no ta make no difference ku abo ta si'é òf no ta si'é. Ami si ta si'é. Mi ta prepará p'e i mi ta posishoná p'e. Por ehèmpel, mañana mainta tempran òf e awenochi diesdos or mi ta drenta den un meditashon pa mi por atraé e energia ei. Mi ainda trempa, mi ta lanta fe kuator, kuator nei, tres or kuator nei, mi ta bolbe bai den mi, den mi meditashon pa mi sigui manifestá òf atraé e energia ku ta drenta dor di e portal. Pasobra portal ta nifiká ta un porta ku ta habri, ku ta trese e energia ei. So mi ta enkurashá bo pa bo probechá di esaki, pasobra it's gonna be Awesome! Tin algo bunito ta sucediendo. Anto e ta bay culmina mañan. Ocho, ocho, ocho. Lions Gate. Ok? So it's very important. Um, si bo tin cualke pregunta, awor ki ta momento pa bo haci bo pregunta pa prome cu mi bay. Pasobra e programa aki no ta bay ta largo. Ok, mi ta bai pa un porcion di musica, anto e ora ei bo por prepara pa bo haci bo cualke pregunta. Djis mi ta bek. Djis mi ta bek. Take me to So that I can know and discover for myself The essence of my truth The universe is calling me Source is sighing softly My heart is reaching out For the truth he once revealed I wanna know who I am What I can do Where I have to go My soul is sighing, crying out for the revelation of its truth Take away the veil of mystery So I can see and understand My purpose in life, I wanna know who I am I wanna know who I am Yearning to connect with my source, with myself To find out the road I must walk to fulfill My purpose in this life, my reason to live I just gotta know Show me the way, lead me to the light Show me the path that I must walk Show me the way, lead me to the light Show me the path that I must walk I wanna know who I am, what I can do, where I have to go My soul is sighing, crying out for the revelation of its truth Take away the veil of mystery So I can see and understand My purpose in life, I wanna know who I am I wanna know who I am Yearning to connect with my source, with myself To find out the road I must walk to fulfill My purpose in this life. My reason to live, I just got to know. Show me the way, lead me to the light, show me the path that I must walk. Show me the way, lead me to the light, show me the path that I must walk. I wanna know who I am, what I can do, where I have to go. My soul is sighing, crying out for the revelation of its truth. Take away the veil of mystery so I can see and understand my purpose in life. I wanna know who I am. I wanna know who I am. Nos ta bek den pa conclui e programa di awe. Ta un programa special pa nos a pasa door di e, e locual cu ta bay acontece mañan, dia 8, luna 8, aña 8. Lions Gate Portal, cu ta bay trece cune un oportunidad bunita pa cada un di nos. Mi ta mira cu no tin niun pregunta, ta nifica cu probablemente locual cu mi trece ta bon cla. Pa esnan cu kisas, no, mi ta encurasha bo bay riba YouTube anto type Lions Gate Portal 888. Bo ta mira cuanto informacion tin di locual cu mi a caba explica. Ok? Dus, do your own due diligence pa asina bo siña. Nos ta den un temporada caminda tin cosnan ta pasa. Wak pa bo no ta esun cu ta bisa kico a pasa. Ya? Wak pa bo ta esun cu sa kico ta pasando anto bo ta flow hunto cune. Bon, Coach Glenn akinan cu a sirbi bo cu hopi cariño y hopi amor invitando bo pa sigui nos djadomingo awor den un programa special atrobe y tambe djaluna. Anto tin algu mi ke pa bo ta pendiente di e pagina aki pasobra tin algu ku nos ta bai lansa anto ku nos ke pa bosan yuda nos kuné. Dus keda pendiente mi ta bai pone un video i un plachi di algu ku nos ta bai lansa pa bosnan ku ta nos siguidó ku nos ta sirbi por yuda nos kuné pa asina mas bo yuda nos Mas nos por hasi muchu mas tantu pa abo ku ta nos fiel siguidónan. Un bia mas danki na tur esnan ku ta aportá di tei tur siman, djaluna i djadumingu. Un felis tardi pa mi amigu RF Molina aya na Groningen. Kontent di tene di bo mi amigu. Dios bendishoná bo. Konta ku mi ruman muhé e muchanan kumindá nan pa mi. Anto kora mi ta na bo ordu mi amigo. Tur kos bon. Ok, mi amigo Roger, Roger Molina. Ok. Mensen, danki na Judira Slijger, Roger Molina, Natalie Elizabeth, Sixela Sleur, ku ta huntu ku nos i tur e otronan ku ta den background, ku tabata wak mientras nan tabata dal nan plato favorito. Tur kos bon mensen, mi tabata tei, nos ta topa djadumingu atrobe. Chao Mi ta chao. amor, ami ta abundancia, mi ta paz y tambe gozo y alegria. Gradicido y contento di tin bida, mi ta un fuente distribuidor di energia. Mi ta sanacion, restauracion. Trankilidat i serenidat mi naturalesa, manifestando tur kos pa asina no falta nada. Mi ta divino kreado di mi propio realidat. Mi ta tur kos, mi por tur kos. Mi ta divino na mi eksistensia no tin limite. Mi ta poder kargado di lus. Mi ta divino, mi ta eterno, mi ta Dios. Mi ta amor, ami ta abundancia, mi ta paz y tambe gozo y alegria. Gradicido y contento di tin bida. Abo ta fuente distribuidor di energia. Mi ta tur cos, bo por tur cos. Bo ta divino na bo existencia no tin limite. Gradicido y contento di tin bida. Abo ta fuente distribuidor di energia. Abo ta tur cos, bo por tur cos. Bo ta divino na bo existencia no tin limite. Mi ta poder cargado di luz. Bo ta. ta divino i eterno, bo ta Dios. Bo ta divino i eterno, bo ta Dios. Abo ta amor, abo ta abundansia, abo ta pas i tambe goso i alegria. Gradisido i kontentu di tin bida, abo ta fuente distribuidor di energia. Abo ta tur kos, bo por tur kos. Bo ta divino, na bo eksistensia no tin límite. Mi ta poder kargado di lus. Bo ta divino i eterno, bo ta Dios. Bo ta divino i eterno, bo ta Dios. Bo ta tur kos. Et voilà la chose. Mi ke ta kontentu Si wòrdu ki nan bisa Kontentu Riba mi isla. Soukoue sa, ritme sa, balanse sa. Atansyon! Mizik an mwen, mizouk la, ti bwa la. An pozisyon, tou le moun, tou le moun, kòm sa, kòm sa. Mizik an mwen, mizouk la, ti bwa la. Mi ke ta kontentu Si wòrdu ki nan bisa Kontentu Riba mi isla Mi mama smile Smile Ki bunita smile Smile Warda bo kulpa, p'e les di bida. Tin ku ta riku, pero nan no a kuida. Tin kos ku plaka no por kumpra, salú di hende no ta koyunga. Tòg tin ta hunga kuné, bati nan kurva te manisé. Kersa nan ta kontentu, ora wega bai dor nan tin miedu, nan a gasta nan tempu. Felisidat ta por nada, usa bo fe komo arma. Bendishona bo bida, pidi Dios pa bo mira. Mi ke ta kontentu, si wòrdu ki nan bisa. Riba mi isla. Mi mama smile, smile, ki bunita smile, smile. Mi mama, mi mama, ki bunita smile. Oh, oh, awe mi ta kontentu, kontentu. Awe mi ta kontentu, kontentu. Mai ke sute, dune sute, e ke sute.